Merak etme. Senden selam söylerim. Ölüm mahkumuna. Hadi şimdi git. Gece gece iş çıkarma başımıza. İyi. Tamam. Ömrünü verdiğin beylerin sana nasıl ihanet ettiler gördün. Hayma anam bile seni silip attı. Ertuğrul Bey. Uğrayıp halini hatırını sormaz. Sen hala köpekliğini yap beylerine. Yarın buradan leşin çıkacak. Ha, gerçeği itiraf edersen. Kimlerle birlikte iş tuttuğunu ifşa edersen infazını durdurabilirim. Sürgüne gidip güzel bir hayat yaşayabilirsin. Benimle birlikte kimlerin başını yakmak istersen koca baş. Senin niyetini bilirim. Defol git buradan. Evlat, senin ne işin var burada? Ertuğrul Bey'imin selamını getirdim. Dikkatli olun. Çadırın etrafında kuş dahi uçmayacak.